Tornados, temporada de tornados, señores. No, este es un chilaquile de todo. Pone alerta a Estados Unidos, compadre. Ay, nanita. Allá en el sur de Estados Unidos andan una alerta de tornados. Varias casas volaron como papelitos. La gente se está refugiando en sótanos. La naturaleza nos está gritando, recuerden, nos está gritando la naturaleza. Yo, la verdad que me da mucho miedo